Desbordamiento del río Villava. Cómo se ha desbordado todo. Está todo Villava. Cómo está todo Villava desbordado. Coches desbordados. Madre mía. Todos los coches. En raison des inondations, merci de ne pas rester sur les quais de l'île, s'il vous plaît, merci. Même sur la pointe des pieds, de toute façon.